Ministériu Saúde klarifika prosesu transferénsia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo ba tratamentu iha rai-liur. Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu Institusionál, José dos Reis Magno, liuhusi konferénsia imprensa iha sábadu ne'e, halo klarifikasaun kona-ba prosesu aprovasaun transferénsia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo ba tratamentu iha rai-liur. Ekipa junta médika, i depois 21 sira halo enkontru, aprova abstratu ne'e, i data ne'e kedas, sira haruka mai Sua Exelénsia Ministra da Saúde, iha data ne'e dia 21 ne'e, sira haruka kedas mai, i iha data ne'e kedas sira ministra aprova pedidu transferénsia moras ne'e. Loloos, arranka ba Hospital Malázia iha dia 22 fulan Maiu, maibé tuir informasaun husi Maklan, hateten dehan katak saudozu husu para dia 23 maka foin arranka. Nune'e mós médiku espesialista sirurjia Hospital Nasionál Guido Valadares, HNGV, Alito Soares, ne'ebé akompaña saudozu Francisco Guterres Lú-Olo hateten, saudozu ba tratamentu iha Malázia, tanba iha moras balu, obriga junta médika foti desizaun hodi halo transferénsia. Atan ha'u identifika iha moras balu, halo diskusaun ho ekipa junta médika liuhusi kanál veteranus ninia, iha data 20 de maio 2026, hetan aprovasaun husi junta médika no prosesu transferénsia la'o iha dia 23 de maio 2026, via emerjénsia aéreo. Viajen ba Malázia la'o di'ak, to'o iha Malázia, evakua ho ambulánsia ba ospitál naran Prince Court Medical Center, halo internamentu ka baixa, ne'ebé atende husi ekipa médiku lubuk ida, hanesan sirurjiaun vaskulár, kardiolojista, intensivista, anestezista, pulmonolojista no nefrolojista. Husi ekipa ida-ne'e halo avaliasaun profunda i deside para atu halo pré-operatóriu planu, deside atu halo opera, i deside opera iha dia 9 de junho 2026. Operasaun hotu tiha, ekipa médika sira deside atu halo internamentu iha ICU. Durante baixa iha ICU, sura 12 dias nia laran, saudozu Doutór Francisco Guterres Lú-Olo la rekupera i hakotu hiis iha dia 21 de junho, kalan mais menus oras 9 liu minutu balu. Antes ne'e iha líder nasionál balun, veteranus no mós públiku balun kestiona servisu Ministériu Saúde nian ne'ebé konsidera la'o ladún efetivu, tanba la fó atendimentu saúde ne'ebé di'ak ba povu. Dilma Suzeti, GMN.